Illerup aallakaatitsineranut tamassa. Tamakkiisumik Nuummi mittarfissarsuassaq sammissavarput aamma Nuummi mittarfiup illutaanukassaagut. Takornariallu sammissallutigit, isiginnaarluarisi. Studiami pulaartukka isereernikuupput, tassa Air Greenlandimiit Inga Dóra Guðmundsdóttir Markussen aamma Air Greenlandimi siulittaasunngorlaaq Malik Hegelund Olsen kiisalu Greenland Airportsiminngaanneersoq Milan Lund Vraa tamassa. Qujanaq. Tassa sammisassarput una allarniutigisussaagatsigu siullermik apeqqutigerusussinnaavara Nuummi mittarfittaarnissarput qanoq igaasiuk? Pissanganaq. Pissanganartorujussuuvoq. Angallasseriaaseq allanngortussaavoq oqaluttuarisaanitsinni pisoq annertooq pisussaq. Pissangagivaat. Ja. Malik? Ja, uangattaaq aamma assut qilanaaralugulu pissangagaara. Tassa Inga oqarneratut allannguut annertugami ukiut taakkua massakkut nalunngisagut angallannermut aqqutit allanngorluinnartussaapput taamaammat qilanaaralugulu pissangageqaara. Milan, illimmi? Soorunami aamma assut qilanaaqaanga. Soorunami angalaneq immaqa aamma akikinnerulaarniassooq siunissami. Aamma inuinnaavugut qilanaarnata tamakkerlugu aamma tassa angalasarput ullumikkut kisianni siunissami aamma tassami angalanissaq taama, ja. Nå, aataallu soorsinnaavara. Tassa imaattoq pisariaqavippoq, ila. Ja. Taamatut oqarsinnaavoq. Ja. Ilumut qilanaarpusi tamassi. Massakkut utersaangaatsiartariaqassuugut, ja, ilanngutassiami takulerpugut. Tassa ukiut 45-nngajaat matuma siorna Nuummi mittarfik tassa 1979-imi atoqqaarfissiorneqarpoq. Ataasinngornermi oktoberip aallaqqaataani 1979-imi ullaakkut arfineq-pingasunut timmisartoq Dash 7 siulleq angallassilluni Nuummiit Kangerlussualiarpoq. Mittarfittaaq illoqarfiup avataani Quassussuarmi kilometerinik tallimanik ungasissuseqartumi sananeqarsimavoq. Pisortatigoortumik ammarneqarnera siuninnguani arfininngornermi pivoq. Kikkut tamarmik tikilluaqquneqarmata Nuummiorpassuit aggikaasimapput piareersarnerit naammattoorlugit. Travlhed og selve begivenheden. Københavnimiit aggersarneqarsimasut Nuummeersullu ullaarorlutik takkussuutilerput Illorsuup silataani pisussat ilaaffiginiarlugit. Pisimasoq tamanit persuarsiutigineqarpoq. Ullormi pisussanut ilaatinneqarluni timmisartup pingasoriarluni ilaasoqarluni kaajallaatinneqarnissaa. Naalagaaffiup akiliutaasa 100 million kronit saniatigut Grønlands Fly 25 million kronit missaannik aningaasaliisimavoq hangarersuup issuma sananeqarneranut. Tassa katillugit 125 million kronit missaannik tamarmi akeqarsimavoq. Nuup mittarfittaava mittarfiit taamaattut siullersaraat. Miffissartaa ima suliarineqarsimavoq ajornanngiusattumik 1300 meterisut takitigisunngortinneqarsinnaalluni. Ilami pisariaqavissappat 2200 meterisut takitigilersinneqarsinnaavoq. Timmisartuussaqattaarnerit isiginnaartunit makitaasimasunillu nuannarineqarluinnarput. Ja, taamaasilluta kingumut qiviangaatsiarpugut. Uagut angajulliugatta illit arlaatigut Nuup mittarfittaarnera arlaatigut sammineqarmat eqqaamaviuk? Naamik, maaniinngilanga. Islandimi taamanna najugaqartuuvunga. Taamaattumik eqqaamasaqarfiginngilara. Una aamma nassarpat soqutiginartorujussuaq tassa 79-imi ilaa. Naluara, aana. Alutornartorujussuaq, qanoruna imalik? Tassa mittarfittaasami taamanikkut sammineqartorujussuusoq. Allaat annoncit allallu pilluaqqusiissut akit tamaasa atuarneqarsinnaapput uani. Ja. Soqutiginartorujussuuvoq. Yes. Tassa ukiut 45-nngajaat qaangiupput, una aatsaannguaq takusarput. Kisianni aamma qaartiterisoqartussanngormat aamma ilissi mittarfiup eqqaani aamma illoqarassi ilaa. Qaartitsineq siulleq takulaariartigu. Ja, eqqaamalluinnaqqissaarpara ulloq taanna nuannaartut akerliusullu tassani kisianni takutinngiinnarpagut, tassa killiffik massakkut allarujussuarmat immini. Kisianni taamaakkaluartoq Inga Tora nalunngilara ilissi Air Greenlandimi aamma sulisuugassi aamma mittarfeqarfiit eqqarsaatigalugit qaartiterinerit aallartimmata aamma pikkunalaarsimassooq. Qanoq tulluarsaqattaarpisi? Tulluarsartariaqarpugummi. Nalunaarfigitittarpugut e-mailikkut. Piffissami matumani uani qaartiterisoqassasoq. Kisianni soorunami imaat akunneri imaluunniit aqagu pisussaq puigoriikka tassagatsigu erniinnaq. Haa, qaartitissaapput suna tamaanga sajupallallutik. Qanoq, tupattarpugut soorunami. Kisianni ikileriartorput taakkua malugineq ajorpagut imatorsuaq. Imaluunniit sungiuppasi. Naamik, akulikinneri imaat, akulikinneri taakkua eqqarsaatigaanni. Kisianni aamma qaartiternerup kingorna aamma pujoralak. Malunnartarpoq biilinik soorlu pujoralassuartarpoq. Taanna maluginerpaarpoq paasinnaasaratsigu. Qaartiterinerup kingorna. Miilaan ilissimi qaartiterileruttormata aamma ilissi ulapputtunut ilaagassi illutaatama ukkatarineqarpoq ilaa. Ja. Qanoq ippa? Tassami ila uagut soorunami piareersartarpugut taama SMS-imik nassiussarluta suna tamaat tamakkua taava aaqqissorlugit. Taava qaartiterinerup tassa kingorna soorunami taava uagut malinnaassarput. Tamaat iluamik ingerlava. Arlaatigut inuit maligisaqarpat, akerlilerpat, kisianni taakku soorunami ila Inga Dorthe oqarnerat ila neqeroortaralugu ila annikiartorpoq tassa massakkut inuit siumut isigipput. Massakkummi oqarpugut tassa ullut 14-iuinnaapput mittarfiup illersuartaata atulernissaa. Suliasi maannamut sumut killippat? Tassa ulapittorujussuuvugut massakkut, taanna ammarnissaq 17. juni pingaartorujussuuvoq tassani aallartinnissarput. Tassa angalasut taava timitaanut nutaaq tassani atulertussaavaat. Una One Stop Security sungiusarniarlugu tassa Europami angalaneq taanna neqeroortaralugu ila ammarnissaa. Taava sungiusartariaqaratsigu. 28. november ammarnissaata tungaanut taanna ila tiguniassagatsigu ila ammarnissaq. Taamaattumik massakkut ulapittorujussuuvugut assigiinngitsut ila inuit ila computer aaqqissorlugit ila, ilai qalipaasut massakkut tassami soorlu unnuartut naallugu tassa sulisassaasugut. Kisianni oqartarama aamma 28. november tassani ammavissoq tamaat. Massakkut 17-ianni tassa ammassuugut, angalasussat taanngartussaapput. Taava soorlu assigiinngitsut cafékujuit ilai aamma tassa aaqqissorlugit taakku piariilissapput immaqa qaammatit tulleriit ingerlaneranni. Uterfigeqqissuassi, tassa ilanngutassiami takusaqassuugut ullaaq manna pulaartoqarnikuuvusi. Tassa Nuummi mittarfittaassap illutaa ullut 14-iuinnaapput atoqqaarfissiornissaanut ulapputtut alakkarterpagut. Mittarfimmi tikikkigu una tassa aamma nutaasissaavoq uani. Tassa taasarparput Kiss and Goodbye. Tassa annerpaamik maani 3 minutsit uninngasinnaagami. Tassa bagagertut inuit tassa maani niinnarlutik taava ingerlaqqittussaapput. Maanga ila aallariartorivit. Soorunami aajuku ila tunisiffissat, soorlu ullumi aamma mittarfimmi taamaapput. Kisianni aamma periarfissaq nutaaq maani ila automateqartussaavoq ikani. Taava nammineq boarding card ila tigusisinnaasavat, taava bagagea mærkilerlugu, taava nammineq ikani aamma ilisinnaallugu. Taava maani ilisarpaa. Uku automatisk naatsorsortarpaa bagagertaa qanoq oqimaassutaa, qanoq annertutiginersoq. Taava scannerlugu ima bordingkorti. Taava checkinnereeruit bagage tunniuttareerlugu soorunami taava tullinnguupput ilaa securitymut taava ingerlaqqissallutit. Uku siulliit ima taasarpaat speedgatet, tassani bordingkort tassa ileriarlugu taava ammartarpoq. Taava securitymut tassa ugguunaartissaavutit. Ukuunnut taangaaramik taava, naluara Danmarkimi imaluunniit una allanut ilaa angalanikuunersusi. Kisianni nangilara soorlu taskit tikillugit ilaa taava bærbare sukujuit ilaa annissortarparput. Ukuunnut taangaaramik tassa uku tigeriarlugit kavaajat peeriarlugu taava kavaasarfiit imaarlugit taava taskit qulaani bærbare susaanninnagu. Taava immaqa qulininngaanniit marluk tungaanut, Air Greenland tuukkaq tikikkaangani ilaa taanna ilaa 300 sinnerlugit ilaasoqarsinnaagami taava saniatigut aamma Icelandair imaluunniit aamma Air Greenland ilaa, minnerusumik aamma peqarami ilaa attartugaa taanna jet timeminngaanniit. Taava inuppassuit tassa qulininngaanniit marluk tungaanut ugguunaartissaagamik. Taamaattumik aamma oqartarpugut immaqa 2 timer sioqqullugu ilaa checkinneruit mittarfimmut tassa aggerlutik. Inuit ataatsip ilaa aggiasissaagamik. Aamma taava sinerissami. Ia. Taava aallariartuleruit tassa aamma tassa aallarfissaq, utaqqiffissaq. Taava ikani meeqqat pinnguartarfeqassapput. Caféeqartissaavoq inuit 60, 70 missaanni tassani nerisinnaassapput. Café sumummit atserneqartissaavoq. Tassa uku gatet sinerissaminngaanniit tikittut ugguuna isertissaapput. Taava maanga ingerlaartaat qummut. Tassa Nuummukaruit soorunami bagagea maani tigusinnaassavaat. Kisianni allamukassaagut soorunami taava ugguuna ingerlaarlutit. Securitykkut ammaqqissuutit. Tassa 17-inik ilaa ammartissaagatta tassa ulapissuarput uku inuit. Neriuppugut tassa erniinnannguaq tassa naammassissasoq. 9-ni tassa siullermik misilissavarput tamaat Air Greenland suleqatigalugu misissorlugu tamaat iluamik ingerlasinnaanersut. Kisianni ilimagivara tassa ingerlalluassasoq. Ja, taamaasilluta mittarfiup illutassaa takornarniareerparput aamma uterfigeqqissavarput. Massakkulli angallannermut naalakkersuisoq Hans Peter Poulsen maanna attaveqarfigaarput. Aluu, Hans Peter. Aluu, aluu. Tusaalluarpatsigut. Ilaana, tusaasinnaavasi. Tassa Nuummi mittarfiup illorsuata killiffia qanoringaajuk? Tassami soorlu aatsaannguaq takusatsitulli inuit piareersartut ulapputtut takusinnaavagut aammalu ilusinikkiartornera, ersarissiartornera qanoq inissikkumaarnersoq taassumalu siuariartornerata takunera taanna naammagisimaartorujussuarput naalakkersuisuninngaanniit. Mittarfiup illutaata takornariarnerani tassa ima assiuteqaratta takornariartut peqataasareeravit. Suna takulluarnerpaaviuk imaluunniit tusarluarnerpaaviuk? Aamma tassa mittarfiit ukua suliaapput inuppassuarnik sullinneqartussanik inissaqartariaqarnerani taanna malunnarnerpaavoq. Immaqa mittarfitsinni Kangerlussuaq annerpaasarnikuusoq ukua init iserlugit assut inissaqarput aamma portusuumiipput, takorloornarluni inuit amerlasuut aqqusaaraluarpataluunniit inikilliornissaq immaqa imaaliallaannaq pinavianngitsoq. Taavalu aamma ukua piareersarneri aqqutissat piareersarneri aammalu atortuisa siunissami piareersakkat nutaaliaasut atorlugit piareersarneqarneri assut takullugit alutornarpoq. Nuummi mittarfittaassaq ukiamut atulertussaassooq. Qanoq naalakkersuisuninngaanniit neriuuteqarpisi? Tassa aalajangiunneqarmatali mittarfissuit taakkua nunatsinni allanngueqataasussatut siunertaqarlutik sanaajupput. Ukiorpassuarni angallasseriaatsip allanngortinneratigut taavalu aamma inuit aggiaffianut mittarfissuit periarfissinngorneratigut angallassineq eqqarsaatigalugu nutaarluinnarmut isertussaavugut. Neriuutigisarput uaniippoq soorunami inuussutissarsiornikkut aningaasaqarnitsigullu aamma annertuumik ikiuutaalerlutik iluaqutaalerlutillu atulernissaat. Kisianni taamaalissappata suleqatigiittussat arlalissuupput. Aamma mittarfiit imminit sunavianngillat, naammassigunik inuit tunuatungaaniittut ulapputtariaqarput aammalu Greenland Airportsikkut, Greenlandikkut suliffeqarfiillu aamma mittarfissuarni atuisinnaasut, tassa ulapputtariaqarpoq massakkut iluaqutissartaa angulluassagutsigu. Ilulissani mittarfittaassaq aatsaat 2026 naalernerani piareersangatinneqarpoq. Kinguartitsinermi qanoq naalakkersuisuniit isumaqarfingaasiuk? Tassami ugguarnarpoq, taama kingusitsigisumik naammassissamik pilersaarutinik sanilliullugu kisianni aamma isumalluarpugut, taamatut taama naammassippat, sumiiffinni tassani, tassa avannaani, aamma periarfissiissutinut atorneqartussanngorluni inissittussaammat. Tassa takornariani angallassiinnartussaagami nunaqavissuni angallassiussaavoq, takornarissani aamma neriuuteqarfigilluarparput atorluarneqassasoq. Kisianni taassuma saniatigut eqqartorpiarneqanngitsoq suli, tassa tunisassiorfiit, aamma aalisakkanik tunisassiorfiit, avammut tuniniaanerminni aamma periarfissatut atorsinnaanera annertusinissaa aamma soorunami avannaani ingammik qaleralerarfissuulluni aalisarfiulluarmat taanna periarfissaanera takunngitsuusaarsinnaanngilarput, taamaaliornikkut neriuppugut atorluarneqalersinnaassasoq naammasseriarpat. Tassa mittarfissuit tamakkerlutik atulerpata naalakkersuisuniit neriuuteqarluarpusi, taamaappa? Suu, neriuuteqarluarpugut, Nuummi massakkut sananeqartut taavalu Ilulissani aammalu Qaqortumi, taakkua piulereriarpata taava suliassaq annertoorujussuaq aallartissaaq tassa inuit sinerissatsinnut aamma angallanneqarsinnaanerat aamma qulakkeerniarneqartussaagami. Tassanilu aallarteriarpata inisseriarpatalu timmisartuutileqatigiiffiit tamakkuninnga suliaqartut pissanganarpoq qanoq ineriartortitseqqiinerminni annertunerusumik siammarterisalernissaat, taamaalillunilu aamma ukua, taakkua illoqarfiit pineqartut avataani ineriartornermut aamma peqataalernissaat taanna takorluugaagami. Taannalu neriuutigeqaarput annertuumik sunniuteqassasoq nunatsinni pitsaasorsuarmik. Angallannermut naalakkersuisoq Hans Peter Poulsen, qujanaq peqataasinnaagavit, sulilluarinalu. Qujanaq ilissilu. Ja, Milan, naalakkersuisunut ilaasortaq oqaloqatiginngitsiarnerani mittarfiup illutassaa alakkarteratsigu. Imaattoq, kikkut killiffissiulaassagutta tassa piariivittutut misigisimavisi imaluunniit ulluunnuarlu sullippisi? Tassami massakkut ila una pingaarnerpaaq juuni 17-ini piareernissaq aallartinnissarput. Taava 28. november soorunami tuukkaq, maani Nuummi ila missaaq. Taakku pingaarnerpaapput. Kisianni ukiorpaalussuit massakkut uagut aamma sullitinikuugatsigit ila kikkut aamma aggersinnaapput maanga. Kalaallit Nunaat ila ammarniarsaralugu ila. Taamaattumik ukiorpaalussuit sulinikuuvugut aamma tassa ammarit 17-ianni soorlu naammassinavianngilagut tassani. Suliassaqaqaaq. Ja. Taava imaattoq, Greenland Airportimi kikkut suleqatigissavisigit? Tassa soorunami uku timmisartoqarfiit, Greenland, Iceland ullumi ila suleqatigiuarput, aamma allat naapittarparput takuniarlugu arlaatigut ila piukkussinnaanersut Kalaallit Nunaanni timminissartik. Saniatigut soorunami suleqarfiit, kommunit, tamarmik ila suleqatigisarparput aamma soorlu taava ila aalisakkanik avammut ila akiliiniarsarluta. Taamaattumik suliassat amerlaqaat. Ja. Assigiinngitsorujussuupput. Taava ulluinnarni soorunami mittarfimmi sulisut aamma taakku pingaartorujussuupput. Timmisartortitsileqatigiiffiit allat soqutiginnittut massakkut saqqummiussinnaanngorpisi imaluunniit soqutiginnittoqarpa? Ukiumut tassa marloriarluta angalasarpugut Rootsimukkarluta. Tassani naapittarparput assigiinngitsorujussuit. Uagut strategeerput malittaralugu tassa ullumi Kalaallit Nunaanni takornariat amerlanerit Europaminngaanneerami. Taamaattumik taava Europaminngaanneersut taakku samminerisarparput. Kisianni aamma soorunami tullissanngorlugu immaqa Amerikami. Massakkut oqallisitaqarpugut kisianni tassa suli aftaleqarnata. Taaneqarsinnaanngikkallartut. Ja. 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 Taavami imaattoq, illutaata iluatungaa taanna eqqartulaassagutsigu immaqa assersuutigalugu akileraaruteqanngitsunik pisiniarfiusinnaasut caféillu. Taakku aamma piareersarnissaannut kioskeeraqarsinnaasut allallu aamma tassa inissereerpat? Ja, tassa taanna una pingaartorujussuaq aamma soorunami soorlu 2 timer shoppiullugu ilaa mittarfimmukassuutit. Taava taanna caféertaa aamma ammasissaagami soorunami ilaa arlaatigut te, kaffi imaluunniit nerisassanik ilaa pisisinnaasallutit. Kisianni aallaqqaammut taanna ammannaviannga taanna aatsaat tassa aaqqissulerpaat. Kisianni soorunami kaffeqassooq, teeqassooq, automateqassooq aamma taava pisisinnaasallutit. Taava taanna akileraaruteqanngitsumik ilaa akiginiaaneq taanna aatsaat november 28 iluamik ammassooq. Kisianni neriuppugut una immaqa sioqqullugu, tassa nittartakkatsinninngaanniit bestilliliillutit. Taava soorlu 12 tusassimmi taakku boksit, taava tassani aallertarlutik. Tassa taakku Islandimukartut imaluunniit ilissi ilaa ammarissi taanna nutaaq, taava taakku ilaa pisisinnaasasut. Taanna immaqa juulip ingerlanerani imaassinnaavoq ammartoq. Naa, uanga pissangaqataavunga mittarfiit illutaat atulernissaannut. Inka Toora, mittarfittaaq atulerpat angallassineq qanoq isikkoqalissava? Immaqa taanna iserfigilluaannartuugutsigu. Ja. Tassa ila allannguit annertuvoq. Periarfissanik aamma ammaassivoq. Imatut paasillugu. Nunatta iluani angallassineq pitsanngonerulissaaq tassa nunani allani ingerlaqqinniaraanni ulluinnaq atorlugu timmisartuussalissuugut. Imatut paasillugu Nuumminngaanniit ullaakkut aallarutta ilaasussatsinni timmisartorsuarmut aallerluta imaluunniit Islandiliartussanut, imaluunniit Nuuliartussanut. Tassa nunarput attavaqarnera imminut attavaqarluarnerulissaaq. Soorlu Kitaaninngaanniit ima Kangianut ulluinnaq Avannaata Kujataanullu. Tassa qiterpiaasussaassooq tassa Nuuk. Taannalu qitiusoqarfinngussaaq. Kisianni pissanganarnerpaavoq tassa timmisartut qaqugukkut aallartoqarsinnaanersoq taanna pissangagilaarparput pissutigalugu ullaakkut aamma timmisartorsuaq alla tuukkami mikineq timmisartuussalissaaq, okay, ullaarnganiit. Suu, taavalu sapaatip-akunneri marloriaq Danmarkimut uterlugulu tassa unnukkut aallartoqarsinnaavoq Københavnimiit Nuummut. Aamma taanna pulaffigineqarluarsinnaavoq, nassuiarluarlugu, aamma siulittaasup taanna. Ja. Nalunngilara. Eqalunnut taanna apeqqutigilaarusuppara. Tassa nunatsinni Eqalunnut timmisartuussisoqartussaammat. Soormitaava Eqalunnut timmisartuussinissaq siunniunneqarsimasoq, Malik? Ja, tassa attaveqaqatigiinneq Canadamut naggueqatitsinnut pingaaruteqarpoq. Taavalu soorunami aamma assigiinngitsutigut ataqatigiinnerput kulturikkullu aammalu immaqa inoriaatsikkut kiisalu niuernikkut aammalu takornariaqarnerup tungaatigut ataqatigiinnerulernissarput taanna tunngavigalugu aqqut taanna aalajangersimavarput atuutsileqqinniarlugu taannalu juni 26-ani ammarneqartussaavoq. Qilanaarpusi? Ja, ilaana qilanaaqqaagut tassa aamma oqarnittut ukua naggueqatitsinnut ataqateqarneq aammalu suleqateqarneq malunnartumik annertusiartornikuuvoq ukiuni kingullerni aamma pisariaqassusaa taamaammat soorunami annertusiartornikuuvoq taannalu aqqutip piviusunngoqqinnissaa taanna assut qilanaarpugut. Tunutsinniit uku assit ingerlaartut, tassa atsiornerminngaanneersuuppat? Ja, tassa atsioqatigiinnermi isumaqatigiissutip inissinneqarnerani taakku assit pilersippagut. Ja. Uterfigeqqissuassi massakkut Iqalunnut attaveqarniartussaassuugut. Nuummiit Iqalunnut, ja, tassa massakkut attaveqarfigaarput. Nunavummi illoqarfiup annersaani Iqalunni najugalik. Iqalunni najugalik Aaju Peter maanna attaveqarfigaarput. Aluu, Aaju Peter. Aluu. Qanoq ippisi? Ajunngeqaagut. Maannakkut Ottawamiippunga, kisianni Iqalunni nunaqarpunga. Aap. Tassa imaattoq paasinarpoq piviusulersaarup pillugu arlaannik pisoqalaarsimasoq, awardimik pinnattoqarsimasoq, taamaappa? Ilaana taamaappoq. Tallimanngormat taamaalisoqarami. Qanoq misigivit? Uummaattut pangaaratta, uummatigut ajutuungajak. Nuanneq assa. Tassa juunip naanerani timmisartuussisalernissaq pisussaavoq. Iqalunni najugaqarluni taamatut periarfissiisoqarnera qanoq igiviuk? Iluassaqaaq uatsinnut. Maannakkut nunatsinnukarniaraangatta ullut pingasut aatsaat angalaqqaarluta tikittaratta, soorlu Nuummukarniaraangama ullut pingasut angalaqqaarlunga. Iluassaqaaq 2 time, 1 time, 2 timeinnaq. Taamanikkut 80-ikkunni Iqalunnukartaleqqaarama toqqaannartumik timmisartortarnikuugatta assut iluarnikuugami. Iluassaqaaq uatsinnut. Periarfissaq illit aamma taanna soqutigisinnaaviuk, soorlu Nuummukarlutit? Ilaana, kaffisoriarpallalaaq, kalaaliminertoriarpallalaaq, qilanaarnaqaaq. Aamma kammakkalu tassa taamannak suleqateqarnerulernissarput Kalaallit Nunaanni toqqaannartumik Iqalunninngaanniit qilanaarisorujussuuarput. Qularnanngitsumik immaqa Iqalunni aamma nunaqqatitillu eqqartorsimassavarsi taanna periarfissaq. Eqqartortaqaarput aamma qilanaareqaarput. Iqalunniinnaanngitsut kisianni aamma Kujataaninngaanniit inuit allat qilanaarput assut Iqalukkoorlutik nunatsinnukartalernissartik. Aaju Peter, qujanarujussuaq Iqalunninngaanniit taamatut peqataasinnaagavit. Imaassinnaavoq aasiit ingerlanerat takusugut asuki, kisianni Ilaana. Neriuppunga takujumaarluta. Qujanarujussuaq peqataasinnaagavit, ajunnginniarisilu. Qujanaq ilissilu. Bye. Ja. Ja, taamaasilluta Iqalunneereeratta Malik ilinnut imaattoq apeqqutigeqqikkusussinnaavara 2014-imi Iqalunnut aamma timmisartuussisoqartarnikuusoq, tassani misilittakkat suusimappat? Tassa misilittakkat taamani ingerlanitsinni soorunami assigiinngitsutigut atorpagut massakkut ammaaniarnitsinni. Taamanikkut tunngavissaq allaaneruvoq, taamani piffissaq soorlu aatsitassarsiornerup tungaatigut ingerlasoqaqqammernikuuvoq taavalu tunngavissat taakku tunngaviginerullugit aqqut taanna ingerlanneqarnikuulluni. Massakkut taakkua allanik tunngaveqarnerulluta tassa ukua oqarnittut kulturikkut ingerlatsisut niuernikkut periarfissat kiisalu aamma soorunami takornarialerinermi aqqutissat assigiinngitsut ujartorlugit una aqqut ingerlanniarparput. Taamaammat taamanikkumut tunngavissat malinnagit massakkut aqqut taanna ingerlanniarparput. Aamma soorlu assersuutigalugu imaattoq nunatsinni Danmarkiliaraangat 4-5 tiimiusarami una akunneri marluk sinnilaarlugit ilaa taamatut pilersaarutaava? Ja, halvanden time sinnilaarlugu Iqalunnut ingerlasoqarsinnaavoq. akunneri marluk sinnilaarlugu utoqqatserpunga. Ingerlasoqarsinnaavoq. Taamaammat piffissap nikinganera eqqarsaatigissagaanni aallarnermi piffissaq eqqoqqissaangajaajullugu taakunga aamma mittoqarsinnaalluni. Taassumalu saniatigut aamma ingerlaqqittoqarsinnaavoq Iqalunninngaanniit. Tassani Canadian North suleqatigalugu Canadami piffiit assigiinngitsut ulloq taanna ingerlaqqiffigisinnaanissaat qulakkeernikuuarput, soorlu assersuutigalugu Montrealimukartoqarsinnaavoq, Kuujjuarmukartoqarsinnaavoq allallu piffiit allat tikinneqarsinnaassapput. Aaju Peter, oqaloqatigiinnerani ilaa paasinarpoq soqutigineqartoq. 2014-imi misilittakkat eqqaanngikkaluarlugit kisianni massakkut una periarfissaq pingasunngornerit tamaasa angalatitsilernissarsi iluatsissappat sivitsorneqassava? Tassa massakkut pilersaarutit malillugit aasaanerani ingerlattagassatut takorloorneqarpoq. Soorunami misilittakkat ukua aallarteriarutta qanoq innersut tunngavigalugit tamakkua nalilersortuarumaarpagut. Kisianni soorlu massakkut aallartisarnerput una kingusinaalaarluta inissinnikuuarput, taamaammat juunip naanerani aatsaat aallartissaaq. Aappaagumut assersuutigalugu marsiminngaanniit oktoberimut timmisartuussisoqartarumaarpoq. Taavalu soorunami misilittakkat takutippassuk aamma angalaniarneq kissaatigineqarpat taava soorunami nalilersueqqikkumaarpugut. Nalunngilara Air Greenlandip nittartagaani aamma inniminniisoqarsinnaasoq. Taakku periarfissat aamma ammaanneqareerpat, Inga Dora? Suu, tassa ammaanneqareerput, maliooqarneratut Nuumminngaanniit Iqalunnut, taavalu Iqalunninngaanniit aamma taakkuussuaq Ottawa Montrealimullu. Taakkua taava eqqaamasaqassaaq inniminniiniaraanni piffissaq kingullerpaaq atoqqunagu aamma qinnuteqaqqaartoqartussaapput isernissamut piumasaqaatit sakkortuummata. Taakku eqqaamaqquneqaat kisianni pisisoqarsinnaareerpoq taakkununnga. Yes. Akit ajunngitsorujussuupput. Suli. Immaqa taakku visummi eqqartulaartugutsigu aamma nammineq misilereernikuullugu pisariulaarami. Visummeqaqqaarnissaq taanna eqqartulaarsinnaaviuk, nassuiaatigilaarsinnaaviuk? Tassa Canadami, Amerika avannarpasinnerani ila sakkortuujupput isernissamut qinnuteqaatit immersuisassaatit nittartakkat aqqutigalugu. Tassunga iserfissaqarpoq. Taavalu passaqarnissaq piumasaqaataavoq. Taakkulu immersorikkut eqqaamanerlunngikkut ullut arlallit qaangiuppata akuerineqarnersutit takuneqarsinnaavoq imaluunniit tigussavat. Taannalu aatsaat peqqaarukku aallarsinnaavutit. Atorsinnaavat. Tassa. Isersinnaavutit. Aallarsinnaavat kisianni imaassinnaavoq itigartitaasutit. Immaqalu uteqqittariaqarlutit. Ja, ja. Suu. Ja. Tassa paasinarpoq ila killiffik massakkut ilissi illutassaa massakkut ulapputigivarsi, Iqalunnut taanna periarfissaq ammaanniarparsi. Kisianni aamma ilissi una silarsuarsi eqqarsaatigalugu tulluarsaanissaq, tassa paasikannerparput ilaa imaassinnaavoq timmisartortitseqatigiiffiit arlallit aamma ilaaleriaannaasut. Taava ilissi sutigut tassani sillimmartaarpisi, suut aamma ulapputigivisigit? Tassa pisariaqarpoq soorunami uagut aamma unammillerneq piareersimaffigivarput. Aamma oqarama aatsaaginnaq tassa ullaakkut timmisartuussalernissarput uagut siunniupparput. Taanna nutaarsiassaavoq pitsaasoq. Tassa Nuummiit ullaakkut aallarluni. Nuummiit kisianni aamma unnukkut Danmarkimiit. Tassa ulluinnaq atorlugu soorlu Europaminngaanniit takornariat imaluunniit suliartussaagunik Nuummut. Tassa sapaatip unnukkut aallarsinnaavoq Københavnimiit. Taavalu tallimanngornikkut assersuutigalugu ullaakkut aallarlutit. Taamatut naleqqussarneqarsinnaavoq suliartussagaanni imaluunniit takornariartutut. Ja. Taava aamma naalakkersuisut oqarneratut aamma pisariaqarpoq aamma ingerlaqqinnissaq periarfissaq aamma ammanerusumik taannalu naleqqussarnikuuarput ulluinnaq atorlugu sinerissami ingerlaqqittoqarsinnaanera. Tassa tuukkamikkaangat taava ingerlaqqilluta sinerissamut. Taanna aamma periarfissaq Sutigut tamatigut aaqqissernikuuarput tassa tulluarsaqqissaarlugu piumaneqarpata. Taakkua soorunami nalilerneqarnissaat pisariaqarpoq. Nunani allaninngaanniit timmisartuutileqatigiiffiit unammillilerpata aamma eqqaamaneqassooq ila, imaanngilaq, ima ersarissarlugu aningaasat aamma nunatsinninngaanniit aniasussaapput. Taava soorunami uagut kissaatigaarput nunatsinniinnissaat aningaasat kaaviiaarnerulernissaat suliffeqarfissuuvugut maanilu suliat suliaralutsigit ila sulisuut maanimiupput, amerlanerpaat tassa maani sulipput. Taakkulu suliffeqarfissuartut ingerlaqqinnissarput aamma eqqaamaneqassooq. Kisianni tulluarsassuugut aamma pissanganassooq taakkua qanoq akiit takunissaat. Uagut nunatta iluani angerlassinikkut ekspertiuvugut. Kisianni ajornanngitsuararsuuvoq Nuumminngaanniit nunani allani ingerlaartarneq taanna ajornanngitsorujussuusarpoq. Sussaq ilimanaq neriuppugut. Oqariaravit ila timmisartuussisalernissaq ullaakkut. Imaappa timmisartumik aamma attartortoqassua immikkut mikinerummat aamma imaluunniit? Suu, tassa timmisartumik mikisoq, mikinerusoq Tuukaminngaanniit A320 taaguutilik. 180, 189-imi ilaasoqarsinnaasumik ilasussaavarput. Nittartakkassinni aamma inniminniisoqarsinnaavoq. Nunarpassuit allaqqapput. Kisianni assersuutigalugu novembarip 28-ani mittarfik atoqqaarfissiorneqalerpat. Tungaanut bestillisimasut qanoq inissisimavisi? Tassa soorunami ukua timmisartut 28-ani eqqarsaatigaajuk. Ja. Aa, taanna suli tuniniarneqarnera suli aallartinngilaq. Pilersaarusiorpugut. Kisianni 29, 30 november tamakku taakku pisisut arlaqaalupput. 29 november arlaqaalupput pisisimasut. Aa. Ulikkaareerpa imaluunniit? Taakku oqaatigisinnaanngikkallarpakka. Kisianni oqaatigisinnaavara 28-ani taakkua billetsit tuniniarneqalerpata soqutigineqarluarnissaat naatsorsuutigaara. Aamma avammut nalunaarutigiumaarparput. Aa, ja, ja. Tassa malunnarpoq, pissanganartorujussuuvoq killiffipput ilaa, ilissi aamma ulappuppusi. Arlaatigut ilissi Greenland Airportsimiit ilanngutassaqarpit killiffissi pillugu? Ja, tassa immaqa una pingaarnerpaavoq tassa, ja, ammaritta aatsaat iluamik suliassaq aallartippoq. Tassa periarfissaq nutaaq angisooq, tassa Kalaallit Nunaat tamakkerlugu tigusariaqarparput. Nuup kisimi tassa mittarfittaanngilaq, Kalaallit Nunaat tamakkerlugu mittarfittaarpoq. Taava takornariarusuttut soorunami taakku qaaqqussavarput nuna tamakkerlugu. Neriuppunga tassa taanna periarfissaq inuup tigussagaat. Ja. Air Greenlandimiit qanoq ilissi oqarusuppisi? Ja, tassa uangattaaq soorunami periarfissaq annertusiartornerat qilanaareqaara aamma nuannaarutigeqaara nunatsinni innuttaasunut periarfissat taakkua ammaanneqarmata aammalu soorunami avataaniit tikikkusuttut taamaasillutik aamma periarfissanik peqalernerat nuannaarutigeqaara. Inga Katooq oqarneratut uku soorlu mittarfissuit atulerpat, imaluunniit Nuummi mittarfissuit atulerpat, aappaagu soorlu angallassineq eqqarsaatigalugu ullaakkut aallarsinnaanerit aamma Nuumminngaanniit taakkua aamma periarfissanik allanik tunisissapput soorlu ila ullaakkut Nuumminngaanniit aallaruit immaqa suli unnulluanngitsoq Europami nunat arlaannut perikatassinnaavutit ila. Tamakkua soorlu nikikkusuttunut, koncerteriarusuttunut, arsartunut isiginnaariarusuttunut, allanulluunniit periarfissat tamakkua piulissapput ila. Kisianni aamma avataaninngaanniit tikinneqarluta, qanoruna, angalanissap tungaatigut nunatta iluani aamma periarfissanik ammaassaaq. Aamma taassuma saniatigut massakkut una nalunngilluagarput arlallit illoqarfinni anginerusuninngaanniit atorlualernikuusaat Fly and Sleep. Taanna aamma aappaagu soorunami ingerlateqqissavarput maani Nuummi unnuinertaa nuullugu. Taamaammat annertusarneqartussaavoq taanna illoqarfinni allaninngaanniit aamma atorneqarsinnaalerlugu. Inga Katooq, illit ilassutissaqarpit? Ja, tassa taama oqarnera ila Flying Sleep tunngatillugu, periarfissaq aamma illoqarfiit amerlanerusut tassunga ilanngunnaqassapput. Ja, pissanganassooq qanoq tigulluarneqassanersut uku periarfissat nutaat taanna, ullaakkut aallartarneq unnukkullu aallartarneq Københavnimi. Kisianni aamma eqqaamallugu, Nuumminngaanniit inniminniikkusukkaanni soorlu Chicagomut imaluunniit Hamborgimut. Uagut nittartakkatsinninngaanniit pisisinnaavutit. Taava aqqut tamaat billetsit tassani Air Greenlandip timmisartuutileqatigiiffik taakku marluk suleqatigut SAS aamma Icelandairit. Tikiffigisinnaasut katillugit tassa 36-ugunarput. Taamaattumik taqqamunga innimiiartumik misilillugu, soorlu Ilulissaniit Hamborgimut Tysklandimut. Ja. Aki qanoq ippat, periarfissaq qanoq ippat. Ja. Misissorluarneqarnissaat taanna kajumissaarutigissavarput. Periarfissaareermat massakkut. Ja. Assersuutigalugu aamma Eqalunnut ilaa 1995-imi qummut. Imaluunniit tamatuma missaani akeqassooq ilaa? Ja, tassa aqqut ataaseq, 1995-iminngaanniit. Taava tassani aamma oqaatigilaassavarput Inka Tora oqaatigisaatut ingerlaqqinnissamut billetsi ataaseq atorlugu ingerlaqqittoqarsinnaavoq, tassa Canadian North suleqatigivarput tassani taamaasilluta, timmisartut assigiinngitsut, piffissat assigiinngitsunut ingerlasut orninneqarsinnaapput. Tassa taamatut inniminniikkaanni ila timmisartuutileqatigiiffiit marluk akornanni isumaqatigiissut, pissutigalugu periarfissinneqarneq. Taanna aamma imminermini soorlu, silarlunneq peqqutigalugu kinguaattuussaguit taakkua aamma isumagineqarnissaq soorlu ullumikkutut isumagineqartarpugut kinguaattooraangatta. Ja. Taanna piumasaqaataanngitsoq timmisartuutileqatigiiffinnut. Kisianni uagut, taanna pingaartikkatsigu nalunnginnatsigu nunatsinni angallanniarneq aamma silassaq allallu tunngatillugu kinguaattoortoqarsinnaasarmat. Taamaattumik taanna periarfissaavoq timmisartumik taama, timmisartuutileqatigiiffiit marluk isumaqatigiissuteqarnikkut Europaminngaanniit nunatsinni kinguartuissagaluaruni imaluunniit nunatsinni Europamut, Amerikamullu Icelandair aqqutigalugu. Aamma toqqissisimanarnerussooq ilaa. Assut taannalu eqqaamanaqunaqaaq. Timmisartuutileqatigiiffiit allat taanna atorneq ajorpaat tamatigut. Taamaattumik periarfissaq taanna aamma ittarsarusuppara. Ja. Immaqa aamma isiginnaartunik eqqaasitseqqissutigilaarsinnaavarput tassa, Eqalunnukarnissaq imaattoq. Eqqarsaatigigaanni viisummi aamma taanna eqqaamaneqarnissaa pingaaruteqarmat eqqaamaqqunaqaaq ilaa. Pingaaruteqartorujussuarmik nunanut allanut angalaniarluni. Air Greenlandimiit Greenland Airportimiillu qujanarujussuaq maaniissinnaagasi nassuiaallusilu. Qujan. Qujan. Sialaannissusi. Soorunami mittarfissuit sammigatsigit aamma mittarfissuit atulerpata takornariat amerlasussaapput. Nunatsinnili takornariartartut qanoq inissisimappat? Nuna tamakkerlugu nunatsinnut imaatigut silaannakkullu takornariartartut amerliartorput. Una nittartagaq turismestat.gl qupperaani takornariaqarnerup ukiuni kingullerni qanoq kisitsisitigut inissisimanersoq takuneqarsinnaavoq. Soorlu takuneqarsinnaasoq takornariat timmisartorlutik tikittut 9 procentimik amerleriarsimasut ukiup siuliinut naleqqiullugu. Tassa inuit 59.563-imiit 64.910-nik tikittut amerlanerullutik. Umiarsuakkut takornariartartut coronap kingunerisaanik tassa ukiuni kingullerni aamma amerliartorsimapput. Soorluttaaq aamma silaannakkut angallannerit ikiliartoratik amerliartortut. Umiarsuarujussuarnilu tikittartut qiviaraanni 2019-ip kingorna, tassa coronap atuutilerneraniit aatsaat taamak 2023-mi umiarsuarlutik takornariartut amerlatigilerput 73,8 procentimik 2022-mut sanillersuussagaanni amerlanerullutik. 2022-mi umiarsuarujussuit assigiinngitsut nuna tamakkerlugu 50-it tikissimapput, Ukioq kingullerli tassa 2023-mi nuna tamakkerlugu umiarsuarujussuit assigiinngitsut 74 nunatsinnut tikissimapput. Nunatsinni illoqarfinni takornariaqarfiunerpaaq tassaavoq Ilulissat. Kujataani Soorleqartup eqqaani takornarianik nuannarineqarluarluni orninneqartartoq tassaavoq Qaqortukulooq. Unami oqaluffik Qaqortukuluumiittoq 2017-imi UNESCO-p nunarsuarmioqatigiit kingornuttagaanut allattorsimaffianut ilanngunneqartunut ilaavoq. Aamma suli kujavarteraani uunartoq tikitassaavoq. Taanna aamma nunatsinnut takornariartartut ornissallugu kajungerisarpaat. Ja, pulaartoraa aajuna nutaaq, tassa Visit Greenlandimi takornariaqarfiusuni ineriartortitsinermut sulialik Linda Kleist tamassa. Qujan. Mittarfiit eqqartorneqartillugit takornariat aamma avaqqutiinnarsinnaannginnatsigit soorunami killiffissiulaarusuppugut. Ilanngutassiami aamma tusarparput takornariat amerliartortut. Nunatsinni mittarfiit atulerpata takornariaqarnikkut qanoq sunniuteqarnissaa Visit Greenlandimi takorluukannererpisiuk, qanormita? Tassa soorunami oqarsinnaanngilara qanoq amerlatigisut takkutissanersut suli. Kisianni nunat tamalaani niuffaffinni peqataanitsinni malugisarparput Kalaallit Nunatsinnut soqutiginninneq annertoorujussuusoq. Taavalu aamma ulluinnarni attavigineqartarnitsinni taanna malunnartorujussuuvoq. Soorlu taamatut najukkiartoqaagassat aamma nalunaarutigisarpisiuk, Nuummi Ilulissanilu mittarfiit tallineqalersut? Ja. Soorunami tamakku eqqartorneqartarput aamma eqqaaneqartarput. Greenland Airportsikkut, Air Greenlandikkut qanimut suleqatigisorujussuuarput. Tamakkununnga peqataassatilluta aamma eqqartueqatigeeqqaartarpugut immitsinnut piareersarluta. Visit Greenlandi nittartagaqarpoq torrattorujussuarmik aamma paasissutissanik ulikkaartumik. Assersuutigalugu nunani allaneersut immaqa aamma taanna atorlugu paasiniaalereerpat. Qanoq inissisimappat? Tassa marlunnik nittartagaqarpugut. Aappaa una nunat tamalaanninngaanniit atorneqarsinnaasoq, tassanilu nunarput pillugu paasissutissat assigiinngitsorpassuarnik imaqarpoq. Taava nittartagaq aappaa una nunatsinni takornarialerisunut tulluarsagaavoq, imaappoq paasissutissat suunukua nunat tamalaanninngaanniit soqutigineqartut, suut eqqumaffissaappat. Tamakkuninnga imaqakujuppoq taanna. Taava marlunnik nittartagaqarpugut. Suu. Torrak. Takornarianik sullissisut qanimut suleqatigivasi, qanoq taakku oqariartuuteqartarpat? Soorunami illoqarfimmi illoqarfimmut, piffimmi piffimmut assigiinngitsorujussuupput, aamma inissisimanerit apeqqutaasorujussuugamik. Avinngarusimanerulaartut allatut oqariartuuteqarput, tikikkuminarnerulaartut allatut. Taava apeqqutaasorujussuupput illoqarfiit sorliit eqqartorneqarnersut. Kisianni aamma tamakku soorunami eqqumaffigivarput. Aamma suliaqarnitsinni taakku aamma eqqumaffiginiartarparput. Ja. Linda, uterfigeqqissuakkit. Tassa Nuummi Ilulissanilu mittarfissuit atulerpata taakku nunatta qeqqani takornariartitsisarnermut qanoq sunniuteqassanersut pissangatigineqarpoq. Nunatta qeqqani inuussutissarsiutinik siuarsaanissamut suleqatigiiffimmi Arctic Circle Businessimi Jesper Schrøder pisortaavoq. ACB-milu sullittagaannut ilaapput Kangerlussuaq aallaavigalugu takornariartitsisartut. Nuummi Ilulissanilu mittarfissuit atulerpata nunatsinni angallannikkut allanngortoqarnissaa ACB-p sullittagaasalu qanormita isumaqarfigivaat? Ammaffigivarput, aamma taakku malunnartumik ammaffigivaat, tamatta immaqa pissangaginarpaaginnarparput qanoq siumut ingerlariassanerluta. Ila aatsaavissuaq taamatut allanngortoqalerami soorunami inuit pissangapput. Kisianni periarfissatut isigineqarpoq. Alloriarnermut periarfissaq isigineqarpoq. Nunarput tamaat isigalugu Ilulissat takornariarneqarnerpaasarpoq nunatta qeqqa tulleralugu. Sermersuaq, nunap timaa sineriallu takornarianit ornigarneqarluartarlutik, taakkununngalu takornariartartut tikittuaannarnissaat ACB-mit naatsorsuutigineqarpoq. Nuummi mittarfissuassaq novembarip 28-ani atulerpat Nunatta sineriaaniit Kangerlussuarmut timmisartuussisarnerit ingerlaannartussaammata taamaalillutillu takornariartitsisartut suliatik ingerlatiinnarsinnaavaat. Aamma nalunnginnatsigu innuttaasut tassa nunaqqavissut nuannarisorujussuugaat pinngortitamik suliaqassallutik. Pissanganassaaq qanoq sunniuteqassanersoq. Kisianni tassa maanngaanniit sunniutigaarput pitsaanerpaamik sunniuteqassasoq. Tassa pingaartikkatsigu saniatigut aallaa inuussutissarsiorneq tunngatillugu takornariaqarneq siuarsarnissaa suli periarfissaasoq. Takornariartitsinikkullu siuarsaaniarnerminni Sisimiuniit Kangerlussuarmut ATV-nut aqqusinissaq ukioq manna naammassineqartussatut naatsorsuutigineqartoq periarfissaalluartutut isigigitsik Arctic Circle Businessip pisortaa oqarpoq. Taava tassani takornariaqarneq atorluarsinnaavarput. Aqqusineq ammartussaagamiuk nunap timaa annertoorujussuaq. Tassani periarfissaat amerlasuut ammasussaapput. Nunatsinnulli tamarmut mittarfissuit iluaqutaanissaat ACB-mit neriuutigineqarpoq pingaartumik takornariartitsisarnissamut orninneqarsinnaasut allat eqqarsaatigalugit. Mittarfiit Ilulissani Nuummilu ammarunik tassa pingaaruteqarpoq nuna tamaat iluaqutigissagaat. Aasiaat Qeqertarsuaq, Qasigiannguit, Maniitsoq, Sisimiut periarfissaqarluarpugut akisussaaffimmik tiguseqataalluta aamma soqutiginnittorujussuuvugut takornariaqarnermut tungaatigut siuarsaaqataasalluta. Ja, Linda Kleist, Visit Greenlandimi misissuinerit assigiinngitsut aamma taakkua soqutiginaatillit ingerlappasi, sunaana siunertaralugu misissuisitsisusi? Tassa illoqarnitta assigiinngitsunik misissuititsisarpugut, misissuititsisarpugut takornariaqarneq pillugu. Qanoq ukua takornariaqarneq nunatsinni ineriartortoq, suut soqutigineqarpat. Taavalu aamma una innuttaasut qanoq oqariartuuteqarput takornariaqarneq ineriartorneranut. Taavalu aamma siullerpaamik qanittumi misissuititsivugut ukua nuna tamalaaninngaanniit takornariat tikittartut nunatsinni qanoq annertutigisumik aningaasatigut isertitsisarnersut aamma. Taanna siullerpaamik aatsaat sananeqarpoq. Tassanilu aamma paasissutissat assigiinngitsut atuarneqarsinnaapput. Soorlu suliffinni qassinni ammaasinikuua, taava qanoq annertutigisumik aamma isertitsinikuunersoq. Taava tassa taakku ataqatigiissarlugit takornarialerisoq atorluarsinnaasarpaat, immaqaluunniit aallartisartut, bankimut immaqa aningaasanik qinnuteqassaguni aamma taakkua misissuititsineq atorsinnaagamikkit. Immaqaluunniit nalimmut qinnuteqassagunik Nalik Ventures aallartisartunut aamma taakkua siunnersuisaramik ikiuisarlutillu. Taakkununnga aamma taakku paasissutissat sakkussatut atorluarsinnaavaat. Uku misissuinermi massakkut assigiinngitsunik taakku suliaasimasut tamakkerlugu uanga takunikuunngilakka. Immaqa qilanaartuutitut sunik tassani paasisaqartoqarpa? Tassani una aningaasatigut misissuititsineq ukua qanimut suleqatigisartagarput suleqatigalugit pilersinneqarpoq, Air Greenlandikkut, Nalik Venturesikkut, Sikukut ilaalu ilanngullugit. Tassani takutinneqarpoq soorlu umiarsuakkut takornariartaatit mikinerumaat 500 tungaanut ilaasoqartartut, immaqaluunniit 500-minngaanniit qummut ilaasoqartartut, taavalu timmisartukkut tikittartut qanoq annertutigisumik immikkut isertitsisarnersut aningaasatigut. Taavalu ukiut kingulleq 2023-mi 1,9 milliardinik aningaasatigut takornariaqarneq isertitsisimavoq tamakkiisumik isigalugu. Taavalu 1000 sinnerlugit aamma suliffeqarfinnut pilersitsinikuulluni. Imaappoq suliffeqarfik immaqaluunniit inuussutissarsiornermi suliffeqarfik annertoorujussuuvoq aamma. Assa. Aamma ineriartorneq sukkanermik, ilaa. Tassa illoqarfimmi assigiinngilaq kisianni tamakkiisumik isigigaanni ineriartorneq sukkatsikkiartorpoq. Ilanngutassiap tullissaanut ingerlavoq Uummannamut saannginnitsinni. Avannaani takornarialerisoq piffissami matumani sutigut suleqatigiissuteqarpisi? Tassa ukua nunatta ilaanni immikkoortortaqarfinni assigiinngitsuni takornariaqarnermut aqutsisoqarpugut. Taakkulu qanimut suleqatigisorujussuullutigit. Arlaannik susoqartillugu taakku isumasioqatigisarparput tusarniaaffigalugit. Taavalu soorunami aamma takornarialerisut ataasiakkaarlugit attaviginiartarparput arlaannik susoqartillugu immaqaluunniit susoqassatillugu. Taava tassa massakkut ataasiakkaarilluta oqaloqatiginnittaqattaarpugut, nunap ilaa ataasiakkaat siulliupparput. Taava piffissami qaninnermi neriuppugut nunarput tamakkerlugu takornarialerisut oqaluusimassallutigit. Qularnanngilaq aamma mittarfissuit atulerpata ilissi aamma suliassaqarnerulertussaassagassi ilaa? Aa, tassa ukua mittarfittaartissat kisimik taakku takornariaqalernaviannginnamik kisimik. Kisianni ukua tikitassat takornariarfissat tamarmik tikinneqarsinnaanissaannut pilerisaarusiornerit, nittarsaasinerit taakku ingerlapput. Aamma massakkut soorlu suliffitsinni Visit Greenlandimi kampagne ingerlavoq. Mittarfissaq una maani Nuummi siulleq ammarpat, periarfissaq suut ammassappat. Taava nittartagatsinni, social mediatsinni taakkua malinneqarsinnaapput piffissaq una qaninnermi nuiseqallattaajumaarpara. Ja, Air Greenlandimiit, Greenland Airportsimilu ilissilu Visit Greenlandiminngaanniit suliassaqartitilereerpusi, pissanganaq imaattoq, avannarpartissuugut. Linda, siullermik oqarfigissavakka Visit Greenlandiminngaanniit takornariaqarneq killiffissiulaarlugu taamatut nassuiaanerit qujanarujussuaq. Sulilluassamaarisilu. Massakkut suleqatigisartakkassi ilaat takusaqarfigilaalerparput. Tassa avannarpartissuugut. Mittarfissuit atulernissaannut atatillugu Uummannami akunnittarfiliortoqarpoq. Nunatsinni mittarfissuit atulernissaannut piareersarneq ingerlavoq. Aamma avannaani mittarfissuassaq Ilulissani maannakkut sananeqarpoq. Taamaalilluni nunanit allaniit aamma Ilulissat toqqaannarluni tikinneqarsinnaalerlunilu aallarfigineqarsinnaalissaaq. Taamaalilluni malitsigissavaa Ilulissat qanittuaniittut illoqarfiit soorlu Uummannaq angallannikkut allatigullu ineriartornikkut sunniuteqalernissaannik. Uummannami unnuisarfiutilik Anton Overballe maannakkut unnuisarfimmik nutaamik sanatitsileruttorpoq. Antuut paasiniaavigaarput unnuisarfissaq mittarfissuartaarnissamut arlaatigut ingerlatsinermut iluaqutaassanersoq. Qujanaannarpoq aamma mittarfissuartaalermat aamma soorunami tamatta immaqa takorloorsinnaavarput ilimagisinnaallugulu, takornarianik aamma ikannerujussuarnik maanga tikittoqartalernissaa. Antuullu eqqaavaa unnuisarfiup nutaap pilersinniarnera unamminartorpassuaqaraluaqisoq sinnattup piviusunngortinnissaa ungusariaqarsimallugu. Piareersimakannerusulluta taanna aallartissimavarput naak immaqa akikinnerpaajunngikkaluartoq ullumerpiaq taamaattuliussalluni soorlu sanaartornermut akit aamma qaffannikorujussuusut allarpassuillu unamminartut ingammik Uummannarmiuulluni aamma imaaliallaannaq upperineqartariaqarpoq projekti aamma taanna unamminarnikoqaaq, soorlu ineriartorferujussuunngitsunik illoqarfinniinngikkaanni ajornakusuulaarsinnaasarput tamakku sinnattut piviusunngortinnissaat kisianni massakkut uunga killippugut, iluatsittussanngorpoq aamma qujanarpoq kisianni aamma unamminartarnikoqaat ullut, taavalu assigiinngitsut aniguassat tassunga tunngatillugu kisianni neriulluarnarpoq ingammik mittarfissuaq aamma taanna soorunami sunniuteqartussaavoq. Antuup unnuisarfissaq atulerpat takornarianik aammalu nunatsinninngaanneersunik atorluarneqarnissaa ilimagaa. Tassami soorunami taanna naatsorsuutigaara kisianni qujanartumik aamma takornariaannaat uagut inisimasorisannginnatsigit allarpassuit aamma nunatsinni angalasut suliartortut ingammik taakku assut unnuisorisarnikuuagut takornariat maanga tikikkusuttut nalunngilagut aamma amerlasoorujussuusut avataaninngaanneersut kisianni aamma nunaqqatigut aamma Uummanniarusuttut aamma amerlasut nalunngilarput taanna neriuutigaarput soorunami tikinneqallattaajuarnissarput. Uummannami akunnittarfissap aggustip naanerani naammassinneqarnissaa pilersaarutaavoq. Uummannamut qujavugut. Unnuk manna aamma pulaartutsinnut ilanngutassianilu peqataasunut qujavugut, unnussiorluarisilu.